All Manipur Working Journalists Union Amjuna Shinduna nupi paomee shing khaktagi oiba Andaman and Nicobar Islands Khongchatta Kolkata dagi Port Blair phaoba Tonghiba Nalanda Ship ki commanding officer Captain Rohit Mohal lalda AMWJU President Bijoy Kakchingtabam da khudol piduna Ikai Khumnakhre Nalanda Ship ki commanding officer yauna atai official singna Manipur dagi lakhiba nupi paomee shing adu yamna nungsina loina bikhiba amade ising gi khongchat adu da mapung fana lamjing lamtak bikhiba adu singthaba oina AMWJU maikai dagi lengyan fi ama Union asigi chahi yankai shurakpaga mari lainana puthokpa momento ama amade appreciation letter ama AMWJU President Bijoy Kakchingtabam na Captain Rohit Mohal lalda khudol oina piramkhe AMWJU na khudol piba adu da harawu phongdokladuna ship adu gi commanding officer Rohit Mohal lalna hai Manipur ki journalist singi apun baluf ama oiriba AMWJU na khudol tab asi yamna nungaiba phawi mahaki maikai dagi su Manipur ki paomee shing asida angamba mateng pangba phongba ase apenba poi haina mahakna pakhat takhe This is just because I wanted the ship and the Andaman people. When you come here, you should remember us. So there was some kind of selfishness involved in this. Okay? But as a good human being, it is always good to help each other. And Manipur is not out of India. We all are part of each other. And when I come to Manipur, in fact, I would also expect the same from every Manipuri. Sure, sir. So that is what